Gönderiyorum. Evet. Öğretmenim ben sanırım girdim ama daha şu an yani açılıyor. Öğretmenim ben girdim. Öğretmenim ben girdim. Hadi yapın bakalım. Doğan Cüceloğlu'nu. Öğretmenim ben ne olduğunu anladım. Doğan Cüceloğlu. Adam Şey, konu. şu şuraya gelir. Bunu buraya. Yapacağız sonra. Bunu şuraya takalım. Açıldı. Benimki de açıldı. Ben şu an yapmaya başladım bile. Sen sesini kapatıp yap. Tamam.